Ta un sapato ku ta hopi komfortabel ku bo por bistié zowel casual òf ku un outfit elegante. Nan ta sapatonan trahá na man for di diesnuebe 27, Luis Castaner a bin ku e sapato aki. Anto bra e ta full full trahá na man ku un ku e material ku ta cotton canvas. Anto cotton canvas e dul di dje ta ku ora asina bo hinka bo pia aden bo ta sinti bo mes comfortabel. Ke men eigenlijk celebritiesnan hasta ta bisti e brand aki pasobra e ta un high end brand manera Kate Middleton, Kate Middleton, nos tin Meghan Markle, ke men e dos prinsesnan i hasta Barbie. Barbie den e movie di Barbie tambe a bisti e sapato di Castaner pink. Nos tin tas, nos ta bai bin tambe ku e tasnan di Castaner mes, nos ta bai bin ku bela tambe di Castaner, tambe ku e pocket pa bo por hasi e sapato limpi. Pero nos tin paña tambe ku ta ègt e Mediterranean style, elegante, tur sorto, lokual kiko ta fit e ora e sapato, tur sorto di paña. Welkom pa pasa serka nos, pasa pas e sapato, bo ta bai sinti bo comfortable 100% y tur hende ta welkom. Well, anytime nan por pasa, nos ta ei pa di dies or pa shete or, dus nos tin hasta coleccion nobo cu nos ta haya di Pasco, ke men kies bisa cu nos, bo ta welkom. Loke ta importante kinan ta cu Castañer ta un liña di sapato eigenlijk di Spaña cu ta hopi nice. Nan tin basta aña den Renaissance Mall caba pero unda cu conhuntamente cu e doñonan ora cu mas Aruba Fashion Week nan a wak mi marca cu ta un marca di luho local no ta ta tin tienda ainda ta unda nan a acerca mi pa asina nos colabora. Y unda Maison Rayon cu ta un marca di Aruba, awor aki ta den Castañer. E coleccion cu mi tin awor aki den tienda ta joyeria, esey ta e liña eigenlijk di hangernan di e pinturanan di Indjan cu mi ta inspira riba dje. Tambe mi tin e liña di seda cu ta eigenlijk scarf grandi, foulard pa tas y tambe pocket square pa hende homber cu diseñonan eigenlijk inspira den tegelnan di casnan bieu Rubiano. Unda ku mi ta digitalisá nan i pone poesia riba nan tambe den papiamentu i ingles. E otro produkto ku mi tin ku mi a lansa na Aruba Fashion Week ta un liña di paña ku ta basá riba un prent ku mi mes a develop den telanan seda i silk chiffon. E nan tin un liña di produkto nobo tambe ku ta promé biaha mi ta lansa paña zowel den diseño i ku tekstilnan traha. I tambe mi tin un liña di T-shirt ku 3D embroidery. Ku ta un kalidat super bon, hopi kómodo i tambe un liña di sweaters ku inspirashonnan tambe di enkele kulturanan di Indjan i símbolonan arubiano.